Na wasze telefony odbierę, połączę, będziemy się słyszeć na żywo. No i zapraszam do włączenia się do naszej dyskusji. A my teraz może zaczniemy po prostu od tego wyjazdu. 2006 rok. Przejęzyczne gołtki w szkołach. To znaczy szkoły już nie mogły być po polsku, po niemiecku, no musiały być po angielsku, bo było zagrożenie, że tam się mogę w Ameryce odrodzić niefajną ideologię polityczną. No i w związku z tym właśnie też to spowodowało, że Śląski się jakaś tam coraz mniej utrzymywał, a ci, co Ślązołki tam założyli, łącznie 200 000 ludzi z korzenioma śląskimi. 200 000, to nie jest mało. Wierzyć nie chcę. I oni robili takie dancingi, takie potańcówki, funkcjonowało dość dobrze i do dzisiaj w miarę. Do mnie to jest niesamowite, ale jednak nam Adam opowiedział, chociaż go tam nie było, opowiedział nam. Wtedy ja było pora Ale właśnie wracając teraz do tego, tyś tam był, bo nasi słuchacze tego nie wiem. Tyś tam był? W 2019, że tam był, że robił forszung i od tego czasu właśnie z Farożym Kurzajem, nawet jak oni sam są, to on zawsze go do jakiegoś sam na przykład je nawet że za chwilę wiadomo komuś na plac i rozbyła sytuacja, my wjechali, a on cześć, a ten drugi, Józaś przyjechał mnie szydzić! I było widać, że się dobrze rozumią i znają i ja tak, jakby Kajusan zajechał, my są w Teksasie, oni się samoby wadzą, ale tak wiesz, Ale tak oni sympatycznie. byli Ja, ale po naszemu. Obleczeni, tak? Ja, czyli cowboy hood i... No w Teksasie się, musisz sobie to wyobrazić. Albo jakbyś była na Kerhowie. A jak ci się tam żyje, tam w tych Niemcach? Tęsknisz fest? Tęsknisz fest? Na jednym miejscu, Jak? nie w mieście, na wiosce. Mhm. Wioska prosta większą, jak Nakło, powiedzmy prawie 6 000 mieszkańców. Mhm. Czyli taką... Proszę Juję cię. Meanings of martyrdom. There is remarkable etymological continuity in the idea of... O, przez to. Mogę go wyciągnąć. Jajka, biegnie wzięła klupać, ale Ja mu bułka z kotlety. Ja z Leiber, bo to zawsze tak śmierdział. A w domu piwo, żołdy. To wyście z Bajerów przyjechali? Ej, Ja nie wiedziałam, że tu na daje tak And yet the Polish government does not recognize Silesian nationality of or the Silesian language and dismisses legal projects for recognition for which has been criticized by the Council of Europe. Understood? Paweł, Robert, nie musisz powiedzieć, jak robisz zdjęcie, bo ja potem z takimi minuma wyłażę. Właśnie to mogło być naturalne. To dobrze, że ja wszystko nagrał. To dobrze, że ja wszystko